теле екіде скрытый номерді немесе жасырын номерді қалай ашады деген сұраққа жұлдызша 117 жұлдызша 1-ді бассақ, біз жасырын номерді анықтай аламыз. Яғни бізге соғып атқанын адамның номері көрініп тұрады. Қосылу құны мінекі көріп отырсыз 50 теңге, қосылғаннан кейін күн сайын бізден 30 единица кетіп тұрады. Екінші өшіру жұлдызша 117 жұлдызша 2 торды бассақ, біз ол қызметті өшіреміз. SMS-пен қосылуға болады, сообщение жіберіп 117-ге 1 деп жіберсек, біз скрытый номерді анықтайтын қызметті қосамыз. 117-ге 2 деп жіберсек, өшірілеміз. Сонымен сіздер білесіз, теле2-де қалай скрытыйды ашу керек екенін. Рахмет сіздерге.